polong, nanay mahapinang ita ma'asip. O sowal toya sowal no Kawas haw i, a mo^cek haw i, sa cecay pafeli no Tapang ko foksi, itosi, ano ciyolo, a cecay salikaka, sa i. O, kira salima polong. Sa caka, salima polong, aka, ira ko harateng no mita, kamo midalamay to 神学, itini singkakoing, mafana'ay, pakimad, ini sananay, sa i. 我们只是得到方法 salikaka. Ira ko pakayranan kami ya hoho hananay, ta mafana' kami a misilsil hananay a misowal saan. Oya na a cecay pinangan niyam i singkakoing salima polong. Nikawrira, o sowal no Tapang haw i, fangcal a codad haw i, ma'eteng kita a mapolong, a ma'asip, a mananam no mita o sowal no Tapang. Sa kita saliyaliyaw mipa'icel kita salima polong, pa'icel ko painiay kitanan. Nanay pakayni sowal no Tapang a mapatireng. Yo malayap na konini talemanay a rocek hay mapatireng ko kiwkay, mapatireng ko singko no mita, mapatireng ko kalosakopo no mita salikaka. Nanay salima polong, hatini a lafin salikaka. Mitengil kita sowal no Tapang, hatini a lafin. Lima mihecaan, alatek roma, tosa mihecaan, tolo mihecaan, sa mitengil, milayap sowal no Tapang. 'Alomanay haw, lima i aya, i kaka no lima, mo^tel, 20 a miheca, milayap sowal no Tapang kita mapolong. Ay no Tapang, i laloma' no kiwkay. Saka, nanay, yo miasip ya fangcal a codad haw i, haenen a milok no Tapang, nanay Tapang a pasifana'an kako ya tadamaanay a fana' no miso. O pakayni to fangcal a 'adingo haw i, pakahapinang kami to nafaloco'an no miso a paini, miasip kami to sowal no miso, ano a milongoc, ya ay no Tapang haw ta. Itira a pakahapinang kita, o maan ko paini no Tapang, miasip to fangcal a codad. Saka, maan ko sowal no cila kayki, to 长执会 kaka. Ira ca ci Asem a paini a cila sowal. Ota, tosa to miheca kita a mitilid, minanam ta codad, ya 读书会 kaka. Na cila, ya 调查 na kita a palatilid niya a 读书会, milicay kapot. Mahaen to, talaga, 2010, 明年 haw i, ira to niya 读书会 salikaka, o roma nako haw i, caay ko ciwlo a cecay paini, ayaw salikaka a pakimad, 分享 sowal no Tapang, halo hicoci a milongoc kami, nanay mateng ko hicoci a tomili i 'ayaw no salikaka, alatek itini i katelihay, alatek itini i kitokay, alatek itini, ano ira to ko mangalayay a mitahidangay kitanan haw, o sa'opo haw i, pa'etelen ko kiso ato kako, caay ko foksi, caay ko ciwlo, caay ko hicoci. Halo salikaka, mafana' kita a paini a 分享 ko sowal no Tapang salikaka. Ira ko pina paharateng 教育事工小组 salikaka. Nanay a mafana' kita. Iman kita salikaka. 说方言跟那个先知讲道。Na'ayap nira tosa a 'ocep salikaka polong, sapimaan to kita, nanay sakacipot no singko no mita, kacipolong kita, pa'icel kita salikaka. Nanay sakacipot no singko no mita, i malaya' na tosa, tadamaanay a 'ocep, pasifana' no ko i sepat ko safaw, sepat ko sakacipot ito. Nanay mapolong kita a malaya' kita salikaka. Kita sowal sa i saka, 6 to 9, 10. Ano tayra kako i tamiyanan, ano somosomowal kako to kafokilan a roma a sowal, ano caay kafana' kako a mitengil i, o maan ko epoc saw, o nipipasowal ako to nipihapinangan no Kawas a demak ato romaroma a sakafana' namo ato no Fangcalay a 'Adingo a sowal. Ano ca i, o pipasifana' ako to sakaciepoc namo ko nga'ay, saan salikaka. Mako ini ma'araw no mita, o niya pasowal to kafokilan no nga'ay a sowal ato pasowal to no sowal no Kawas haw i, nga'ayay ko salikaka, o sakaciepoc no singko no mita, sa ci Polo pasifana' kitanan. Sakaciepoc sanay pakayni to padama no Fangcalay a 'Adingo, ci'icel kita salikaka, malayap kita ko nga'ayay Tapang. Saka itini a miliyaw ci Polo a pasifana' kitanan. Nanay, 同时 pakaliyaw kita, 我们说方言, ato 讲道的恩赐, 分享信息的恩赐。 Polong, miliyaw caay ka pasifana' kitanan, caay a kaso'aw kiya faloco' no mita haw i, mapolong, samaanen ko kaini misowal kainiay. Samaanen a milongoc kainiay kita salikaka mapolong. Ano mana'ay kita haw i, salikaka mapolong. Caay a pasifana', caay papeli, patil, Fangcalay a 'Adingo kita salikaka. Caay kita pakalayap ya. Nga'ayay a ci'epocay a rocek hananay salikaka mapolong. 如果我们没有一个渴慕的心去追求，讲的人再怎么讲，听的人再怎么听，圣灵如果不光照我们，都没有用， salikaka. 我们没有办法从这个恩赐得到任何的帮助。 Salikaka, nanay kami niya pasowal ya kafokilan, maya sowal kami. Mapa'icel ko singko kita salikaka. Pakayni pasowal ko sowal no Kawas haw i. Nanay mafana' kita ko sowal, kafaloco'an kita salikaka. Matiya kita pa'icel, matiya kiwkay. Roma sato, malapay na ko kita sa, 我们讲很快，我们要学习跟别人不一样。 神给我们各方面是非常平衡，讲不平衡。我们不要去羡慕别的教会，说他们都有这个恩赐，怎么样怎么样恩赐。神给我们觉得最重要的工作在我们教会是，神会透过这些恩赐来帮助我们，使我们的信仰得到平衡。 我们不要羡慕别人有这样的恩赐，是因为他们真的很努力的追求。我们就要问我们自己，我们嫉妒他们吗？Makayni kita haw. 不用 salikaka. Sowal ko kita niyan, asipin kita kasapitol to, sabap sapaw, sabap sapaw, sowal ko. Ikaka, sowal ko to, kafokilan ano romaay a sowal saan. Kawrira. Itiya, 10 palay kita nanay, o cecay ko romaay a rocek, ma'icel, matireng, manan, saan. 这个是不是行政上的恩赐，就是教会需要管理规划，让教会的生活有秩序的、有混乱的这样的恩赐，或是牧养上的恩赐，就是当我们听到上帝的那个困难的时候，我们可以用上帝的话给他们安慰，给他们帮助，给他实质的帮助。 这两个恩赐，行政上的恩赐跟牧养上的恩赐，其实都可以互相平衡， salikaka. 他们应该是一样的。保罗这边其实在告诉我们，那个 salikaka mapolong, malapit, Saka 的上帝是什么？这方，如果有拿到这个奖章的话，从21奖到28奖，今天八，那 falo kita salikaka，总共讲八次。 Nanay, maliyang ko mita, 'icel no mita, sapatireng kiwkay, patireng ko talamaanay, loma' kita salikaka. 无论是回到前面上，或是没有看到恩赐，我们都要向上帝负责任，怎么做？你看，不要让上帝的想什么，让上帝的不要。 最重要的是什么？Tolong kita，上帝的上帝的恩典，主啊，求你把各样的恩赐赏赐给你的教会，主也帮助我们赐下渴慕的心，真的让我们切慕各样属灵的恩赐，而且是全备的恩赐，可以在我们的教会发挥出来，主让你自己的荣美显明自在，彰住教会的中间来。现在主上帝也求你将方言的赏赐也赏赐给姐妹弟兄，使他们里面能够不断被造就，更靠近你的心意，聆听你的声音，并且按你的心意来祷告。也透过我们的帮助，我们身边的人，我们可以在这献上我们的赞美。主也求你将智慧的言语赏赐给我们，好让姐妹弟兄也因着我们领受这个可以愿意分享、可以分享的这样的一个恩赐，也可以帮助姐妹弟兄们得到造就。主帮助我们在今天每一个姐妹弟兄都可以得到造就，得到帮助。因为主，我们相信，我们每一个人，不管是默想、散步、吃东西、睡觉，我们这个人都还是属于你的。所以主帮助我们，我们或是睡觉，或是醒起来，我们所得到的好处，总是可以跟人家分享，让人看到神在我们身上的恩典。也因着姐妹弟兄的信靠，也因着姐妹弟兄身上彰显上帝无比的慈爱跟怜悯，可以让我们再次抓住一个你们的机会，让你的话透过我们的分享，临到每个你所爱的姐妹，让我们同样被你造就，被你安慰，也再次被你的劝勉。谢谢主，现在为你们祷告，奉耶稣的名。再次来领受你的主，你上好的祝福。谢谢主。在我面前摆上的是弟兄姊妹甘心乐意的奉献，主为的是教会的事工，能够让教会茁壮复兴起来。主，谢谢你，你祝福奉献的弟兄姊妹，从10倍、10倍、100倍来仰望主。谢谢主，祷告是奉耶稣的名。阿们。 Saikoray ko tayni a Matiw, 'atilan Nanay mararid a ira i tamowanan ko sida'it, Yis, ato sapalemed, Yis, ato caay ka falic a olah no Tapang, ato sapa'icel, sapipalal to fangcal a rirod, matengil sa kora ci Yis a mitolas. Amin. Hay, pinangan salikaka. Ira kita mapolong, ira ko olah no Kawas i titaanan. Olah kamo itini i Wama. Haw, i Habakuku ato sowal pakaw. Ira kita i, ira to kora, lihay kita, maksud sa sowal kara ato i siyasi. 因为 militemoh kita to 'aos no Wama Yis Kristoan, minanam kita to radiw, to kerod. 一方面, anocila i, paladiway, anocila a folad, ira ko sowal a paladiw, saka. Malacecay kita o sowal tayra i 地下室 minanam to radiw. 以上报告，谢谢。 平安，salikaka。我们弟兄团契有一个报告哦，原本那个周八那边会有写，可是今天没有写。我们下个礼拜哦，我们弟兄团契所有的人哦，我们穿西装打领带，我们做完礼拜，我们去大合照在教会，然后到地下室我们一起聚餐这样子，好不好？今天有很多弟兄团契都没有到哦，我们那个高中立能不能麻烦一下？我下个礼拜哦，如果他来哦，我们就叫他穿西装打领带，我们有到地下室做聚餐，哦，好不好？还有那个田大哥就麻烦。好，还跟他报告，回去的时候，如果我们家里有弟兄团契的哦，就跟他宣布一下，下个礼拜我们所有的弟兄团契穿西装打领带，还跟他报告，谢谢。 妇女团契这边补充报告哦，那个刚刚那个司会有讲过了，那个每个礼拜六或是联合诗班练唱，不是只有妇女哦，有松年，还有那个弟兄，还有青年，这个是教会所有的活动，不是只有妇女。我每次练歌，联合诗班都是妇女吼，不是妇女，是大家的事情哦。松年也可以参加，弟兄也可以参加哦。这个，因为这个都是我们来迎接主的降临，是所有的弟兄姐妹一起来欢庆，来欢迎哦主的降临，这样子。希望每个那个哈，所以大家，我们都，因为我们是唱四部合唱，不是就一部，所以我们要很多人四部合唱才会好听哦。尤其是 mato'asay，你们的歌很好听哦。那个四部合唱，第三部、第四部，我们只有一部，所以我们觉得主的那个诗歌哈，一定要四部合唱才好听哈，所以我们很需要你们帮我们教我们哦。谢谢，以上报告。 各位弟兄姐妹平安。我看大家都很年轻，我就直接用华语，本来用母语，看大家都很年轻。那个就是那个，我们这次我们教会要制作这个制服哈，那就希望说还没有套量、还没定制的这个弟兄姐妹可以到后面，然后这边有那个本子那边登记，然后看你是穿什么 size，直接在那边登记。如果不清楚自己的 size，这边后面有个衣服可以套量，套量好以后再登记那个你的 size。那基本上我们希望说这一次所